Vantungah leitunga i theih loh khempeuh i thei diam? Thu um mi tampi takte in ah vantung i tun teh leitungah i theih loh khempeuh a thei dingin ah kituat hi hang. I theih nopte, i theih lohte, Topa tawh i kimuhte dong ni, tua i tel zawh lohte nung ciang tel ni ci-in ah kihanthotna in ah nei hi hang. Gentehna in ah sihna khawnga a kisam un mahmah, a nung ciangin i tel ding hi cih thu cih la bang en le hang. Bang hangin ah mimawhte nuamsa hiam cih danin ah langsa a la kiphuakin a nung lamah bang ci hiam cih leh nung ciangin ah a vekpi in ah i tel nading hi ci nong hi. A vekin ah tel tuan lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh vantung i tun ciang zong mi mah i hi a, Pasian i hi tuan kei hi. Nambat nihna ah ei sangah a pil zaw lo mahmah khin tangtawnga kipan a vantung a Pasian tawh a kithuahthuah vantung mite nangawn in theih loh nei tampi nei lai uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Peter masa a lian 1 a neu 12na en le hang. Pasian nasep ziate, Pasian vaihawm ziate, a diakdiak gupkhiatna tawh kisai khawngte bang vantung mite bangin thei lo, thei nuam in ah khuadak kei uh hi, en kei uh hi ci a, hang thei peuhmah lo, thei khin peuhmah lo. Amau a kisawlte sem uh ci hi a, Pasian in vantung mite tawh kikum in ah na khempeuh a tungah kipan a vaihawm hi peuhmah lo hi. Tua hi in en vantung gam i tun teh Pasian hi tuan lo ding i hih manin a vekin i thei tuan kei ding a, tua mah bangin vantung mite nangawn in zong na khempeuh thei tuan lo hi cih kiphawksak nuam hi hang. Adam le Eva a mawh ma un, huan sungah a kikoih lai mawhna cih limlim in ah a paikan ma in ah zong na khempeuh thei tuan lo hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua banah Lai Siangtho gentehna in Korintu masa lian 13 a neu 12na bangah tu laitakin ah a lang ahih kei leh a bak khat bek i thei a, ahi zongin ah nung ciangin i tel zaw ding, i thei zaw ding, a siang zaw in ah i mu thei ding hi ci-in ah hong gen hi. Nungte a vekin ah i tel ding hi ci tuan lo, ahi hang tu laitak i muhna sangah a siang zaw, a kitel zaw, a thuk zaw in ah nung ciangin ah mu thei ding hi hang ci-a hong gen ahi hi. Kilakna lian 22 a neu 4na ah Topa, i Topa pen thei semsem ding hi hang ci hi. Thei semsem cih teh, vantung i tun teh ama thu tawh kisai i theih ding khempeuh man lian cih hi tuan lo. Vantungah zong ama thu thei to semsem ding, sin toto lai ding, leitungah i theih zah bangzah hiam khat a thei napi hangin ah kicing cih om tuan lo ding a, a vek a thei khin cih om tuan lo ding a, thei toto ding hi hang ci-a hong gen ahi hi. Kilakna lian 22 a neu 4na ah kimu thei hi. Tua ciangin ah Efesa lian 2 a neu 6 le 7na bangah bang ci hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 6 le 7 bang a sim leng, Pasian in amah tawh hong thokhawmsakin Khazih Jesu sungah vantungah amah tawh a hong tukhawmsak hi. Tua in Khazih Jesu sungah ama migitna tawh a hong lahkhiat gen zawh loh a kicing ama hehpihna thupha hong tung ding hunte ah a hong lah theih nading ahi hi ci. Hong tung ding hunte ah Pasian i hihna, Pasian i migitna, Pasian i hong itnate hong lah theih nadinga Topa tawh hong kikhawlsak, hong omkhawmsak, a phual va tung limlim lehang aman hong lak toto ding, tua pen va mu toto thei ding. A phual tung kei lehang bangzah ta a na lahlah hang ei tawh kisai kha lo ding, en thei tuan lo ding. Ahi hang a phual tung lehang Topa tawh hong kithokhawmsak limlim ahih manin ah nung ciangah hong lah ding thu tampi takte zong i sin toto thei toto ding hi hang a ci ahi hi. Tua mah bangin ah Korintu nihna lian 3 a neu 18na ah, i Topa i hihna, a mihing hihna bangin ei zong i kikhel ding a, minthanna sungah i khangto toto ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua banah Kilakna lian 21 a neu 5na bangah zong na khempeuh a thakin ah ka bawl ding hi ci. Tua hi in a thak hi ding ahih cianga nate thak takpi ding cih teh na khempeuh thei khin lo lua kisa, a thak hong om ding, a thak hong om toto ding ahihna tuate mu thei hi hang. Tua hi in a tomin ah en kik lehang, vantung i tun hangin na khempeuh i thei tuan peuhmah kei ding hi. Vantung mite in zong thei tuan lo hi. A na paisate in zong thei tuan lo hi. Adam le Eva in a mawh ma un ah zong vantung thu ahi a na khempeuh na thei tuan lo hi. Vantung i tun ciangin ah leitunga i om lai sangin a zah tampi in i thei zaw ding a, i tel zaw ding a, tua banah Topa i hoihna, Topa hong itna, Topa migitna cihte i sin toto ding a, i khang toto ding a, i khantohna pen Topa Pasian mong nei lo Pasian ahih mah bangin ah mong nei lo in ah ei zong i khangto niloh ding, i khang toto ding hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.